de cadenilla de la Z250 y la Ninja 300 y él funciona automático. Él simplemente cuando uno lo compra nuevo, él viene recogido. Acá viene pues una mina, uno cuando coloca el tensor la retira y ella pues acciona. Esto es automático, ¿por qué? Porque pues y la medida que la cadenilla va cediendo, pues él va saliendo, ¿sí? Apretando pues automáticamente la canilla para que no produzca ese sonido. El problema es que estos sensores por dentro se dañan y pues uno piensa que ya llegó a su límite, pero realmente coge el tensor manual y se da cuenta pues que en mi caso, que este tiene 30.000 kilómetros, coloqué el manual y realmente era esto, sobraba todo esto. Ese es el límite de la cadenilla. Si él llega a su límite, pues ya todo va a cambiar cadenilla. La cadenilla más o menos dura como unos 80.000 kilómetros. Entonces aquí uno lo va cuadrando conforme a ella pues lo requiera. Aquí uno simplemente lo gradúa, suena el titeleo y uno simplemente lo cuadra, y cuando deje de sonar pues simplemente aprieta acá y ya él queda firme. Para que se den cuenta, vamos a colocarlo y ya se los muestro. Prender nuestra moto. Simplemente pues este es el sonido de cadenilla. Ya se nota que se y también vamos a quitarlo a ver hasta dónde va. Bueno, aquí procedo a sacar el tensor. Nos damos cuenta pues que el tensor, a pesar de que este que tenía antes, mío de 30.000 kilómetros, pues podemos ver que la verdad hay una gran distancia, ¿sí? Entonces en realidad no es la canilla la que se daña, sino el tensor que se daña por dentro de los resortes, y pues esto genera que deje de generar extensión, perdón, y entonces se daña y no llega hasta un punto en que no da su máxima longitud. Entonces pues miren muchachos, la mía tiene 30.000 kilómetros y me pasó esto, que realmente le falta mucho para llegar a su longitud final. Este es el manual, el automático. El manual es este, para que se den cuenta cómo funciona. Entonces no se daña la cadenilla. ¿Cómo hacemos? No, pues simplemente pues ustedes saben que este sistema no se devuelve, él siempre avanza hacia adelante, ¿sí? Nunca se devuelve, por más que ese sistema solamente se puede hacer desde acá, ¿sí? Es más, con el tensor que ustedes tienen ahí, si les suena la cadenilla, ustedes aquí con un pequeño destornillador lo pueden apretar o desajustar y así mismo ella tensiona. Pero como lo que se daña es ese sistema, entonces lo apretan y él deja de sonar, pero ustedes ponen contento y dicen, uy no, se me arregla la moto, pero en realidad eso es en un par de mil kilómetros ya comienza otra vez a fallar. Eso es todo muchachos. Aquí pues este es automático y el manual es totalmente efectivo. Él pues se va corriendo, uno lo va moviendo de acuerdo pues a lo que lo amerite la cadena. Otra cosita pues, ¿qué más yo les digo? No pues muchachos, pues excelente idea, ¿sí? Yo me mamé de comprar tensores de cadenilla y la última vez pues por ahí fui a un taller y me lo cambiaron, entonces también me quitó mucho el ánimo, entonces por eso llegué a esto, ¿sí? Como pueden ver le falta el tensor, ¿sí?
Lo mismo, pues si ustedes lo van a colocar, ahí se van a dar cuenta realmente qué distancia es lo que está ocupando el tensor, ¿sí? Y pues si está todo afuera, pues obviamente pues ya hay que cambiar cadenilla. Pero mientras tanto, que no está en su límite, se puede seguir utilizando en su forma manual.